بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДӀадаханчу вовшахкхетарехь вай дийцира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаваларан орамаш, церан тайпанаш, церан гаьрнаш, Ӏарбой хьабовлар, церах лаьцна. Иштта вай пайхамар вале, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла долу урхаллин хьал муха хилла, куьйгалла муха деш хилла, хьукма а муха хилла оцу заманчохь аьлла, цунах лаьцна хьахор ду вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкхам, бусалба дине болу кхайкхам гучубаларна гергахь шина кепара хилла урхаллин дай, паччахьаш, хьаькамаш. Таж тиллина паччахьаш олу. Таж тиллина паччахь бохург, хӀокху заман маттахь аьлча, официальный царь, король, коьртахь корона туьллуш волу, и ву. Амма Ӏарбошна юкъара уьш таж тиллина белахь а, бозуш боцуш, бозуш хилла уьш цхьана кхечу пачхьалкхехь, бозуш боцуш паччахьаш ца хилла уьш, независим хилла бац уьш, зависим хилла бу уьш. ШолгӀа урхалла муха хилла аьлча, руасаул къабаил вал Ӏашаир, тайпанаш, тукхамаш, церан коьрта тхьамданаш хилла. Иштта паччахьаш долчул а, таж тиллина паччахьаш долчу кепара урхалла а хилла цаьргахь, куьйгалла а хилла. И таж тиллина болу паччахьаш, Йеменан паччахьаш, Шема уллехьа Ӏийна болу Ӏарбой тайпанийн паччахьаш, Ал ГӀассанах схьаболу уьш ву, Мулукул Хьира олуш болу паччахьаш Ӏиракъ уллехь хилла болу, иштта уьш хилла, уьш боцурш бисина берш Ӏарбой ахгӀайре олу-кх вай, полуостров Аравийский, тахана вай бусалба дин хьадаьлла йолу Хьижазой мохк, уьш тайпанаш, тукхамаш хилла, церан паччахьалла, церан урхаллаш бохуш долу хӀуманаш, иштта цхьа таж тиллина паччахьаш бохуш, пачхьалкхаш йолуш хӀума ца хилла, церан тайпа, тукхум, иштта цуьнан тхьамданаш бохуш долу хӀума хилла. Йеменехь долу паччахьалла муха хилла аьлча, вай ма-аллара, йозуш йоцуш йолу пачхьалкхаш хилла и кхо пачхьалкх. И цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, йоккхачу шина пачхьалкхах йозуш хилла уьш. Независимый хилла яц уьш, я парсойх, я римлянех йозуш хилла, церан куьйгаллех бозуш хилла уьш, цара дӀахӀиттабарций, дӀабахарций, хьукма, куьйгалла деш хилла цара. Йеменехь паччахьалла, иза вай ма-аллара, дӀабевлла болу Ӏарбой, бакъ хилла болу Ӏарбой, тӀе цӀена Ӏарбой. Йеменехь иштта уггар чӀогӀа бевзинчу къаьмнех Саба къам ду. И Саба къам 25 веков, 2500 шо хьалха, до нашей эры эр ду-кх вай. 2500 шо хуьлу иза, 2500 шо. Кху век, 25 веков. Хьалха раскопкаш йичи, ахкарш дичи, цигахь церан бух дизина хӀуманаш кара а дина тахана археологашна. Оццул генара хьан пачхьалкх хилла и, и цӀена хилла болу Ӏарбой хьабевлла болчу, уггар чӀогӀа цӀеначу къомах церан, вай ма-аллара, Саба тайпа ду. Церан цивилизацино зазадаккхар, церан пачхьалкх куьйгалла, влияние чӀагӀъялар, генна бӀешерашкахь Ӏийса-пайхамар вале, до нашей эры 1100 шо герга замангахь дуьйна хьадеана ду. ТӀаккха церан тайп-тайпана мур хилла церан пачхьалкх. Цхьаъ туьйхуш, важа оьшуш, хьабогӀуш, тайп-тайпана пачхьалкхийн цӀераш хийца а елла, дуьххьарлернаш муха хилла хьуна аьлча, Давлатул Маъинийя олуш пачхьалкх хилла, церан чӀогӀа куьйгалла долуш, хаза нехан санна шен дозанаш даккхийдош пачхьалкх хилла иза, Ӏарбой шахьаршна арахьа дозанаш довлуш, оцу кепара пачхьалкх хилла уьш. И Садд Маъраб олуш йолу Къуръан чохь вай нийсуш хилла йолу и вал бу иза, цара шина ломан юккъехь дуьхьал вал бина, эццахь шайна хи а Ӏийна, оцу хица шайн бошмашна, шайн ялташна, кхашна и хи а далош, цигахь масийтта хаза беш йолуш, шина агӀор чу воьдуш, аьтту агӀор, аьрру агӀор, стоьмийн бошмаш йолуш, чӀогӀа хаза хилла и вал бина цара Ӏийна долу и хи, оцу хин Ӏам. Иштта Къуръан чохь вайна хьахо а дина иза, и Дала царна делла долу ниӀмат, оцу Сабаи и паччахьаш болчу хенахь, и пачхьалкх йолчу хенахь хилла бу уьш. Церан паччахьийн цӀе Макраб, Саба олий паччахьан цӀе хилла церан, титул эр ду-кх вай. Цул тӀаьхьа церан столица, коьрта гӀала Сирвахь хилла. Иштта лаьттина уьш цигахь. 22 паччахь, 26 паччахь герга династи йолуш доцца аьлча, церан и пачхьалкх, и династи оццул лаьтта. Цул тӀаьхьа 620, 115, 115 шо, 620 шаре кхаччалц оцу юкъахьа Данаши олуш долчу терахьца Ӏийса-пайхамар дуьне тӀе валале долуш долу шераш ду уьш. Эцу юкъахь хилла, юха куьйгалла кхин династи йолаелла, церан оцу государство, оцу пачхьалкх цӀе Давлат Саба хилла. МаӀиния ца хилла. ТӀаккха церан Макраб боху цӀе а хилла, церан шахьар Маъраб тахана Йеменехь йолуш ю иза, СанӀаана 192 километр уллехь, кхин гена яц иза тахана, йоьхна, йисина оцу гӀишлоний, цхьацца баххиш, тӀулгаш, пенаш йолуш ю. Цул тӀаьхьа вай пайхамар, Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вале хьалха 115 шой, веанчул тӀаьхьа 300 шарахь оццул лаьттина пачхьалкх ю церан, оцу Саба къоман, оцу Ӏарбойн пачхьалкхан цӀийнан, оцеран пачхьалкхан цӀе Давла Хьимярия олуш, Химерское государство олий, вайн историкаша юьйцуш ю иза. ТӀаккха церан пачхьалкхан шахьар, коьрта шахьар Ридан хилла, Маъраб меттана йиллина ю цара, цуьнан гена йоцчу тахана Йеменехь йолуш, и лаьттина меттиг а йолуш ю, паччахьийн цӀе Мулук Саба олуш хилла, Сабаи паччахьий олий. Зиридан олий, иштта цӀе туьллуш хилла церан паччахьийн, доцца аьлча, иштта и лаьттинарш. Цул тӀаьхьа бусалба дин чу даллалц, Ӏийса-пайхамар веана 300 шарера хьан дуьйна пачхьалкх хилла церан, и цуьнан цӀе Давла Хьимярия, Химерское государство, Второе Химерское государство олуш хилла. Цуьнан паччахьийн цӀе хьалха санна Мулук Саба олуш хилла, Зурайданаш олуш хилла, Мулук Хьадрамавт олуш хилла, Мулук Ямнат олуш хилла. Иштта тӀаьхье-хьалхе и пачхьалкхаш мур цӀераш хийца а луш, оцу Саба къомах йолу и пачхьалкхаш хьаеана, делахь а, тӀаьхьо бусалба дин дале, и да герга деанчу хенахь дуккха тӀемаш вовшашна юкъахь и урхалла къуьйсуш, оцу кепара хӀумаш лаьттина цигахь, талораш лаьттина, дуьхьалонаш лаьттина, иштта и бахьана долуш, уьш вовшийн къийсар бахьана долуш, римский эпоха еанчу хенахь, уьш Ӏадан олуш йолу, тахана вайна евзаш ю, Эдем олуш город, столица ю, второй столица Йеменца, чу баьхкина, оцу римлянашна и захватить дина, цига хилла, цара гӀо деш, оцу римлянаш юха Эфиопера ахьбаш чу балийна, дуьххьара 340, 340 шо ду иза, Ӏийса-пайхамар веанчул тӀаьхьа. Иштта эс меттехь уьш охьахевшина, цара цигахь хаза пайда, и церан и Хьамдан, Хьимьяр тайпанаш къийсадалар бахьана долуш, Ӏарбой тайпанаш къийсадалар бахьана долуш, цаьргара и Ӏарбошкара и мохк оцу эфиопаша хьа а баьккхина, иштта церан карахь лаьттина иза. Цул тӀаьхьа жуьгтичо, Зунувас олуш волу жуьгтичо чӀогӀа эскар тӀелатийтина, цига эскар хьалха а ваьлла, цигахь болу христианаш, эрмалой бу уьш, нажранера. Уьш эрмалой дине бан гӀоьртина, и цул иза тӀелетта веана, эццахь, иза Йеменехь, Йемен уллехь ю и Нажран дехьа, Саудехь сехьа дехьа ю и Нажран. Иза метте и масихӀиюнаш балийна, масихӀиюнаш дуьхьал, христианаш дуьхьал, уьш христианаш болчера иудейчаш бийр бу, ша жуьгтий бийр бу аьлла, и жуьгтий Зунувас олуш волу паччахь а веана, цо эццахь и нах хьийза а беш, саьнгарш яха, вайн Къуръан чохь «قتل أصحاب الأخدود» аьлла, Дала и дийцар а дийцина, саьнгарш яха, оцу цӀераш хьоьцу и нах хьийзина, Ӏарбой хилла уьш цара хьийзинарш, христианаш хилла уьш, дин, эрмалой дин тӀехь болу Ӏарбой. И цара бакъдолу дин тӀе хӀунда лаьцна бохуш, иштта бага а беш, хьийза а бина, эццахь оьгӀаз бахана, римлянаш, церан епископаш, церан мозгӀаша барт бина, Ӏарбой болу мозгӀаш цара барт бина, иштта эфиопаша, и шу христианский религи тӀехь хилла дела, бахка а баьхкина Эфиопера 70 эзар бере хьа а веана, юха шолгӀа Йеменна захватить дина. Иштта Йеменна кара а яхна, дуккха а церан карахь лаьттина ю, вай пайхамар вогӀу хан тӀекхаччалц Абрахатул, вай вуьйцуш хилла волу пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьне тӀе ваьлла шо ду-кх иза. Ашрам олуш волу, Абрахатул Ашрам, иза а веана циге, вай хьаьжин цӀа догӀа веана волу. Макка а веана иза, иза Макка йогӀу дӀавоьдуш, масала, Ӏа и дӀакхачале иза новкъахь. Иза вала а велла дӀаваьлла, цуьнан тӀаьхьенаш ю куьйгалла деш. Иштта тӀаьххьара бусалба дин даллалц тӀаьххьарлера волу, юха цул тӀаьхьа фарсой баьхкина, и эфиопаш дуьхьал Ӏарбой гӀовтта а гӀоьттина, уьш дӀа а бохкуш, персой, таханлера иранаш бу уьш, церан кара яхна и Йемен. Цигара тӀаьххьара перский наставник цара хӀоттийна волуш волу, тӀаьххьарлерчу Баданса вай пайхамар веанчул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь ийман дуьллуш, и болх бела иза тӀаьхьа дуьйцур ду вай. Хьират, иза Ӏиракъе уллехь ю, и Хьират олуш йолу мохк бу, эццахь Ӏарбой бу, Ӏарбой цига дехьа а бевлла, оцу улле бахана Ӏарбой цигахь охьахевшина, цигахь пачхьалкх йиллина цара, ал-мулку бил-Хьира аьлла, цӀе яхана пачхьалкх ю иза. Уьш паччахьаш мичара хуьлу аьлча, къахьтӀанийюнаш бу, Ӏаднанийюнаш, къахьтӀанийюнаш шина декъе бу элира вай Ӏарбой. Йеменера хьабевлла берш, ЯӀрубах схьабевлла болуш, и бакъ хилла болу, цӀена хилла болу Ӏарбой бу, уьш дӀасабаьрша, уьш цига хьабаьхкина, цига хьабаьхкина дуьххьара церан хилла паччахь цӀе Малик бин Фахм ат-Таннухи ву. И шайна юкъахь и пачхьалкхаш гӀуьйш цкъа парсех дӀакхеташ, цул тӀаьхьа римлянех схьакхеташ, и шайн куьйгалла къуьйсуш, вовшийн царна юкъахь римлянех кхоьруш, персаша шайна лулахь болчунаш, цара шайн местный Ӏарбой кхерабайта, уьш совцабайта шайна римлянаш тӀелатахь, царна дуьхьал баккха бахьар бу шаьш бохуш, церан Ӏарбойх паччахьаш оцу Ӏарбошкахула шаьш лардойтуш хилла. Иштта римлянаш и шайна лулахь Ӏаш болу Шемахь, эцу агӀор Ӏаш болу Ӏарбой тайпанаш шайна куьйгалле кӀел а далийна, церах паччахь, наместник хӀоттавой, церан династи хуьлуьйтуш шай куьйгалле кӀелахь, нагахь санна местный бедуинаш меттах бовлахь, цара бунт яккхийтахь, царна дуьхьал бовла хир бу, тӀелатахь парсашна дуьхьал бовла хир бу бохуш Ӏарбой, иштта шина декъе Ӏарбой, и Ӏарбой тайпанаш царна юкъахь йолуш йолу къийса, болуш болу къийсамаш, иштта уьш использовать деш, церах пайда а оьцуш, шайн дозанаш оцу шина пачхьалкхо лардеш, иштта и хьаеана и зама, и хан. Цул тӀаьхьа иштта кхин цхьа пачхьалкх хилла Ӏарбой, оцу Хьиратехь, вай ма-аллара, Йеменехь йолу и пачхьалкх, цул тӀаьхьа Шемахь йолу кхин цхьа пачхьалкх хилла, важа Хьира Ӏиракъин уллехь хилла, Шемой паччахьий Ал-ГӀассанаш олуш хилла, цига баьхкина болу Ӏарбоша пачхьалкх хилла, делахь уьш римлянийн карахь хилла, цара куьйгалла деш, церах зависим болуш лаьттина бу уьш. Иштта хилла оцу кхаа махкахь йолу и кхо пачхьалкх. Уьш таж тиллина паччахьаш олуш хилла, короновать деш хилла уьш. Юха урхалла кхин хӀун ю аьлча, вай йийцина йолу тайпанийн урхалла ю. Паччахь а воцуш, официальный паччахь а воцуш. Иза Хьиджазой махкахь болу Ӏарбой бу, уьш, вай ма-аллара, аравийский ахгӀайре ю, иза Ӏарбой ахгӀайре ю. Эццахь урхалла муха хилла аьлча, хьаьжин цӀа лардар, цуьнан Ӏуналла дар дукха еха заман чохь, вай ма-хаъара, ИсмаӀил-пайхамар 138 шарахь ваьхна олуш ду. ИсмаӀила оцу Маккий, Маккий гондахь йолчу меттигий куьйгалла, урхалла, динан урхалла цуьнгахь йолу дела, цо бохург деш Ӏаш хилла, цул тӀаьхьа цуьнан шина кӀанте даьлла и гӀуллакх, и дӀаваьллачул тӀаьхьа дуьнен чуьра. Набит, Къайдар бохуш. Цул тӀаьхьа и шиъ дӀаваьллачул тӀаьхьа церан ненах ваха волчу, церан ненан дайх олу цара, ненан да ву и шиъ, цо хьадаьккхина иза эцаьршингара. Иза Мудад бохуш хилла, цуьнан цӀе Журхум хилла, и бакъ хилла болу, цӀена хилла болу Ӏарбой бу, уьш журхумаш олуш болу Ӏарбой. ИсмаӀила тӀаьхьенах боцуш, цуьнан, цо ялийна йолчу, цуьнан хӀусамненан тайпана нах бу, эцу журхумаш. Оцу журхумаш юха хьа а даьккхина, ИсмаӀил, цуьнан ши кӀант дӀаваьллачул тӀаьхьа церан карахь лаьттина иза. Делахь ИсмаӀил берашна иштта лерам беш хилла цара, хӀунда аьлча ИсмаӀил ИбрахӀиман кӀант волу дела, тӀаккха и пайхамар волу дела, цуьнан шариӀат цигахь дукха хьолахь лелаш долу дела, амма куьйгаллеха цхьа хӀума дуьтуш ца хилла церан карахь. Иштта ИсмаӀил пайхамар берийн тӀаьхьенаш гӀийла гӀуллакх дӀадаьлла церан, дукха еха заманашкахь дӀаихна, амма цул тӀаьхьа оцу Журхум тайпана болх Бухтанасар гучуваьллачул тӀаьхьа, гӀелбелла Ӏаднан, вай пайхамар 21-гӀа да ву иза, и Ӏаднан волчу заманчохь Бухтанасар ваьлча, и Журхум тайпа кхерабелла цара эшийна летташ, тӀом хӀоьттина царна юкъахь, эццахь уьш тӀебаьхкинчохь уггар тоьлла хьаьвзинарг, хӀокху заманан маттахь аьлча, политический седа стигалахь гучубаьлларг Ӏаднан ву, хӀунда аьлча оцу тӀамехь иза каде хьаьвзина, тӀах аьлла хьаьвзина, дуьхьал ваьлла, журхумаш цигара дӀабевлла, оцу Ӏаднан цӀарах иштта и цо дика хьаьвзина дела, наха цунна гондахь а гулбелла, адам чӀогӀа айина гӀуллакх юха тхьамдалла, урхалла гучуяла йолаелла Ӏаднанехь. Цул тӀаьхьа Ӏаднан бераша Йеменехь юха дӀасабекъабала безна церан маьӀ-маьӀне шолгӀа Бухтанасар юха тӀелеттачу хенахь. Иштта церан болх иза Маккара боьхна, и тайпанаш дӀа а дахана, эшна а дисна, шолгӀа и веача. Маккахь вуьйцуш жайнахь Ярмияхь бохуш пайхамар ву Исраиле. ТӀаккха цуьнан накъост ву Бархия. И Бархия Шема а вахана юха Макка веанчу хенахь Джовшам бохуш цхьа стаг бен карийна ца хилла цунна боху цигахь. И Джовшаме ЙоӀ а ялийна, цигахь иштта цуьнан доьзалхо Назар волуш эццахь юханехь, оцу Журхумех юха кхин гар доладелла эцу махкахь. Иштта оцу наха тӀебогӀуш хьийзош, кхин царна хьаьжин цӀахь дан дезаш долу хьашалла, ян езаш йолу и Ӏибадаташ, хӀитто езаш йолу билгалонаш дӀа ца хӀиттош, Маккара КаӀбе даьхни, Ӏарбой даьхни, цига наха охьадуьллуш долу даьхни КаӀбин лерина долу, уьш хьанал деш, иштта и хӀумаш лело бевлла юха оцу Назара тӀаьхьенах берш оцу Журхум схьабевлларш, шолгӀа юха. ТӀаккха и нахана и болх цара лелош, нахана гатто йолуш, Ӏаднанах схьабевлла болчу вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 21-гӀа да Ӏаднанна, цуьнан бераш и гӀуллакх ловш ца хилла. ТӀаккха и хиъна ХузаӀат тайпа Марру-Захран олуш болчу боьра хьабаьхкинчу хенахь, Макки уллехьа гена боцчу Ӏаднани хӀуманчу маьӀ-маьӀнехь дӀасабоьхна болу и гӀуллакх ца лов хууш, оцунах пайда а эцна, и Ӏаднанах схьаделла долу гернаш, церан тайпанаш, Бану Бакраш, Бану Ӏабд-Манаф, Бану Кинанаш, иштта оцу юккъехь цаьргахьа, цаьрца шена гӀоло гӀуш, иза Маккара юханехь и журхумаш лахка а лаьхкина, и маца ду аьлча, Ӏийса-пайхамар велча шолгӀа бӀешар хой вай, эрийца 300 шо хуьлу-кх иза. Иштта и нах цо цигара и журхум тайпа ара а даьккхина, Макка дӀацӀанйина-кх церах. Оцу ХузаӀат тайпана наха Ӏаднанийн берашций шена цунах хьаделла долуш гернашций гӀо а лохуш. Иштта оцу Ӏаднанийнаша шаьш цигара дӀабохучу хенахь, оцу журхум тайпано хӀун дина аьлча, Замзам гӀу дӀакъевлина, и мича хила ца хаийта, цуьнан цхьаъ лар ца юьтуш. Эцу чу, КаӀбин неӀаре дӀахӀоттийна шиъ аренан масаре дашийн сурт хилла, и шиъ, Хьаджарул Асвад, берриге оцу гӀу чу дӀа а йиллина, и гӀу мича ю ца хаийша, дӀашарина дӀаяьккхина хилла цара шаьш дӀабоьлхуш болчу хенахь. Иштта байташ а олуш, гӀайгӀа, бала, сингаттам шайга барна, иштта байт олуш ара а бевлла боху уьш, царна юкъера цхьамма аьлла: «Доккха хӀума ду-кх иза, Жахьунна, Сафана юкъахь цкъа а вай самукъа а долуш, ца ваьхча санна дӀаелли-кх вай карара хӀара Макка», аьлла. Иштта и гӀайгӀа, бала а беш, суьйранна са хиллалц буьйсанна охьахевшина, самукъане хабарш дуьйцуш Ӏарой, иза ца дуьйцуш санна дӀадели: «بلى نحن كنا أهلها فأبادنا سلوف الليالي والجدود العوافر». Заманан хиламаша, буьйсанна баьхкинчу баланаша декъаза ирсо хӀаллакдина дӀадехи вай, оцу Маккин охӀла дара вай, тахана арадовла дийзи вай аьлла. Иштта и журхум тайпа дӀа а дуьйдуш, Ӏаднанийнаша ХузаӀаташций, ХузаӀат тайпанций юханехьа и гернаш Макки чу а даьхкина, цул тӀаьхьа Макка церан кара яхна, иза вай пайхамар валале, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха хан йоццуш хьалха хилла хӀума ду. Цул тӀаьхьа оцу ХузаӀатта чубаьхкинчул тӀаьхьа цара шайн кара ерзийна Макка. Делахь Мудар Ӏаднана цхьа кӀант ву иза, тӀаьхьенах волу кӀант ву-кх иза. Оцу Мудар бохуш кӀанте даьллачул тӀаьхьа оцу Мударха гернаш декъаделла, оцу Мудар кхо тайпа хилла. Оцу Мударех хьадевлла долчу гернашкахьа хӀун дитина аьлча, кхо болх бен битина бац. И хӀун бу аьлча, дисина гӀуллакх шадерг шайгара дерзина хилла ХузаӀаташа. Хьаьж цӀа долчу хенахь, хьаьжинца нах баьхкинчу хенахь, Минара адам охьадолалуш, уьш цигара дӀабигар, иза цаьргахь дитина цара. ТӀаккха Ӏуьйранна, урс хьокхучу Ӏуьйранна, вай гӀурбан Ӏуьйре олу, цу хӀетахь хилла иза, и ламаста, и обряд йолуш хилла. Эцу хенахь и тӀулгаш гулдина охьабоьлхучу хенахь, иза Бану Ӏаднанашкахь дитина, иза Ӏаднан тӀаьхьенах бу, Мудар тайпанах бу уьш. Оцу Ӏаднан тӀаьхьенах волчу Мударх схьадевлла тайпанаш ду уьш. Беттанаш хьарам, тӀом бар хьарам долу, сийлахь долу беттанаш, Раджаб, Зул-Хьиджат, Зул-КъаӀда, и Мухьаррам, и беттанаш, уьш сахьа дӀататтар. ТӀом бар хьарам болу беттанаш, хӀора бат хьанал бина вукху батте доккхур ду бохуш, цхьа хӀумаш хилла цара лелош. И болх цаьргахь битина цара. Иштта дукхах болу белхаш, и белхаш бен цаьргахь ца буьтуш, ша берриге Бану ХузаӀаташа шайна хьадаьккхина хилла и гӀуллакх. Амма вай ма-аллара, Маккин гондахь Къурайшийн кӀезиг-мезиг тайпанаш хилла, оцу Ӏаднан дукхах болу болх лелош берш ХузаӀат тайпа хилла. ТӀаккха иштта Къусай валлалц. Ткъа Къусай бохуш верг и мила ву аьлча, Къусай, иза вай пайхамаран дайшах цхьа да ву. И Къусай кхиъначу хенахь жима стаг волуш кхиъна иза, Макки чу хьавеана и ша жима стаг хилла кхиъна веача. Шен цӀа веана иза. Цуьнан нана маре яхана, цуьнан да веллачу хенахь Бану Ӏудрат бохуш волчу цхьана тайпана нахах цхьана маре яхана хилла иза, РабиӀат ю цуьнан цӀе. Цигара и Къусай цӀа веача, воккха хилла шен цӀа веанчу хенахь, Хьулайл бохуш оцу Маккахь тхьамдалла деш, оцу Бану ХузаӀатан стаг хилла, цуьнга захало а дитина, цуьнан йоӀ ялийна, и цо йоӀ ялийча, цул тӀаьхьа и Хьулайл велча, оцу Къусайс и шен зуда цуьнан йоӀ хилар бахьана долуш, оцу Хьулайла, оцу ХузаӀаташ кхел куьйгалла юха шен кара а дерзийна, эццахь масийтта бахьана дуьйцу, тӀемаш хилла царна юкъахь. И тайпанаш Бану Бакраш, кхиболу тайпанаш, ИсмаӀил-пайхамар цӀийнах болу къурайший, кхиберш, кхиберш вовшах гӀерташ тӀом хӀоттаза а буьйш, делахь цул тӀаьхьа барт бина Къусай карахь, и урхалла кхидерг а оцу Къусайгахь, цуьнан тӀаьхьенашкахь дисна. Иштта оцу Къусайна юханехьа вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавале, къурайшашка и тхьамдалла, куьйгалла оцу Къусайс схьадерзийна ду. И валлалц, ИсмаӀил дӀаваьллачул тӀаьхьа оцу пайхамаран цӀийнан нахехь дукха хӀума дитина ца хилла, бисинчу тайпанаш вай ма-аллара. Къусайс юкъадаьккхинчу дикачу хӀуманех цара Ӏарбошна гергахь хӀун ду аьлчи, даиманна вай юьйцуш къурайши пхьоьханаш ю, къурайш вовшахкхеташ барт беш хилла. Иза цо юкъаяьккхина, цо дӀахӀоттийна хӀума хилла. ТӀаккха эццахь даиманна куьйгалла деш Къусайгахь хилларг хӀун ду аьлчи, оцу пхьоьхана, оцу гулама куьйгалла цуьнгахь хилла, тӀеман байракх яхьар, и хӀоттаяр, эскарш вовшахтохар цуьнан карахь хилла, цойдегарна йоьлхуш йолу къепалш, урхалла цуьнгахь хилла, хьаьжин цӀийнан неӀ, догӀа ларъяр цуьнгахь хилла, хьаьжочун, тӀаккха цуьнан, цуьнан берашкахь хьаьжочун хи малдар, тӀаккха хьаьжочун хьашал дала юучунца, молчунца, иштта и белхаш ша берриге оцу Къусайгахь хилла бу. Цул тӀаьхьа Къусай дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан берашкахь дисна и гӀуллакх. Уьццахь дуккха а церан белхаш хилла, хьаьжцӀа лелош, дагабийлар, цара политический, цхьа урхаллаш кегий, местный самоуправлениешкахь санна, шайн-шайн и белхаш, и гӀуллакхаш декъа а декъа, цуьнан бераша цул тӀаьхьа дӀакхехьа и гӀуллакхаш. И хӀун ду аьлчи, тӀаман байракх елахь, эскарна четар тохар делахь, тӀаман барт бан юкъавогӀуш геланча вахийтар делахь, тӀаккха хьаьжин цӀенахь оьшуш долу даьхни гулдар, гӀурбанаш дайар, нехан кхелаш яр, нахана юкъахь кхел къастар, дагабийлар, ша дерриге тӀаккха нахана тӀе такхарш дожадар, маханаш божабар, цхьацца преступленеш, зуламаш я нарушенеш евлча, и ша дерриге болх цаьргахь хилла бу. Бисина Ӏарбой муха хилла аьлчи, хӀора вай ма-аллара оцу паччахьашна алгӀассанаш, хьимяр, тӀаккха хьийрат, оццахь болчу оцу династеш, оцу Ӏарбой паччахьашна уллехь волаваллий, царций, цара диннарг деш, кхин кара хӀума а доцуша, баш даккхий хӀуманаш а доцуша, церах зависим, царна тӀаьхьа бозуш болуш оцу кепара хилла бу. Доцца аьлчи, иштта политический хьал оцу кепара хилла ду-кх Ӏарбой вай пайхамар вале, Ӏалайхиссалату вассалам, муха хилла аьлчи, доцца аьлча, Ӏарбошна тӀехь куьйгалла деш, кхин баш шайн кара хӀума а доцуш, вай ма-аллара, шиъ йоккха пачхьалкх хилла. Оцу пачхьалкх уллехь церах бозуш и Ӏарбой хилла, цара, церан карахь бен хӀума а доцуш, Ӏарбой и шайн куьйгаллехь болчу паччахьашций цхьаьна, и куьйгаллехь болу Ӏарбой паччахьаш кхечарна хьесталуш болу дела, царна муьтӀахь болу дела, лулахь йолу пачхьалкхаш, церан гӀуллакх дика хилла, шайна луъург лелош, шайн къоман тӀехь шайна луъург лелош Ӏаш хилла уьш, делахь а оцу паччахьийн дан амал дац, и халкъ ца хилча паччахь ма ца хуьлу, шаьш зуламаш леладахь, нах хьийзабахь, лаьш санна цаьрца отношени шайн хиллехь а, бакъду, и паччахь доьзалш цара вовшийн урхалла къуьйсуш хилла. ТӀаккха царна нахана моттаргӀаш лело еза, комаьрша ду шаьш моттийта деза, хьаша да лоруш ву моттийта деза, гӀиллакх долуш ду моттийта деза, кӀеда-мерза ду шаьш, майралла гучуяха еза, тӀаккха шайн мехкан дай ду шайн, мохк ларбеш бу, шайн къомехь озабезам бу шайн бохуш, нехан бӀаьргаш чохь шайн сурт хазахайта дезар бахьана долуш, дика хӀумаш шайна мел и ца лаахь а, лело дезна цара. Амма шайн къаьмнаша иштта оцу лулахь болчу парсошна, римлянашна шина агӀора, оццахь бекъа а белла Эфиопехь болу ахьбашна хьалха шайн гӀуллакх дика хиллехь, амма шайн къаьмнаш тӀехь чӀогӀа къизалла латтийна цара, даиманна цхьа ялта меттана, цхьа урожай санна кхин бен башха ца хеташ, шайна хьалха Дала баца кхоьллина болуш санна, шайна юучунна-молчунна кхоьллина адам долуш санна, оцу кепара отношени йош, оцу кепара зуламаш лелош, и нах оццул цӀера хьаькъаш дохийна, церан праваш ущемлять йина, оцу кепара адам чӀогӀа хьийзош хьадогӀуш хилла. Маккахь болниш урхалла, цхьаболу урхаллаш лелош хилчи, дин урхалла шайга хилла, церан политический урхалла хилла, делахь и политический урхалла, эс политический, политика лелош болчу тхьамданша и тайповый система елахь, пачхьалкх яцахь, цигахь цара шайн зуламаш, шайн харцонаш шайна пайда белахь, иштта и лелош за меттиг йолуш ву, хӀунда аьлча уьш дера шиъ веш зулам дай тӀаккха вон нах хилла, тӀаьхьа-тӀаьхьа галбийлар бен меттиг бохуш санна, оцу кепара и къаьмнаш чӀогӀа хьийзош хилла. Цундела вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», Ӏаламах къинхетам бен вохуьйтина ма вац хьо аьлла, Дала Къуръан чохь аьлла, оцу зуламах и Ӏарбой хӀара дуьне хьала а даьккхина, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀелхьардаьккхина, хьалха а даьккхина, ийман нур а, нийсонан серло нахана дӀагойтуш вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а къам, массо а къоман дин а паргӀато маршо йохьуш, кхечу динашна цхьаьна маршо йохьуш, паргӀато йохьуш ю аьлла, иштта Делан къинхетам хилла и къаьмнаш кӀелхьарделла. والحمد لله رب العالمين.